Antis pa an nga tanan nga imo nakikita, ngayon bisan nano nga waray mo pa makita, nakada na ang Dios. Ginhimo san Dios san nga tanan, waray nagsiring sa Dios kung paanano niya inihimuon, siya laan nagbuot pinaagi sa iya gaho. Ang Dios gudla ang makakapagsumat sa aton kung paanano niya ginhimo ang kalibutan. Mao ini ang istorya san Dios na iya ginsumat sa aton. Sa tinikangan ang kalibutan inwaray paporba ngan sulod. Pero ang Dios inaada na, ngan may ada na siya plano, para sa pagtikang ang Dios nagsiring. Magkamayda kahayag. An una nga kahayag inakita, ginhimo ini san Dios, ingaranan niya ang kahayag nga adlaw, nganan kaserong gintawag niya nga gabi, nga nakita san Dios nga ang kahayag in maupay, ngan umabot ang kagabihon sa una nga adlaw. Sa ikaduha nga adlaw, nagsiring ang Dios. Magbulag ang tubig sa bawbaw sa kalibutan, ngan ang tubig sa kalangitan, para magkamayada sinlat ang sa erabot nga. Ngan eksakto gud ang pagkahimo san pagkasugo sa Dios, ngan ginhimo san Dios ang kalangitan, ngan ini in maupay gud sa iya pagkita, umabot ang kagabihon san ikaduha nga adlaw. Sa ikatulo nga adlaw, ang Dios nagsiring. Magdirigog sa usang lugar ang tubig para ang tuna makita. Magkamayda san pagtubo ang nga tanan nga klase san tanong sa kalibutan, tikang sa pinakaguti, ngadto sa pinakadako. Magkamayda sira mga bugad, ngan bunga, ngan sa ira mga liso, magkamayada san pagtubo ang nga tanan. An nga tanan insakto gud ang kahimo, sugad san pagkasugo san Dios. Ginhimo niya ang tuna, ngan kadagatan, ang nga tanan nga tanom, ang mga tanaman ngan kahoy nga nagahatag bunga, nga nakita san Dios nga ang nga tanan niya nga ginhimo in maupay, ngan umabot ang kagabihon sa ikatulo nga adlaw. Sa ikaupat nga adlaw, ang Dios nagsiring nga magkamayada sira, ngan siton nga adlaw, naghimo liwat siya san bulan ngan bituon, ngan ang Dios nagsiring. Ang sirak maghatag kahayag sa adlaw, ngan ang bulan maglamrag sa gabi. Kaupod ang mga bituon, sira ang maghahatag tigaman para masabtan ang mga panahon, adlaw ngan tuig. Nakitaan san Dios ang iya ginhimo sa ikaupat nga adlaw nga maupay. Sa ikalima nga adlaw, ang Dios nagsiring. Magkamayda mga tamsi sa kalangitan, ang nga tanan nga klase san katamsihan. Magkamayda liwat mga isda sa kadagatan, kaupod sa damong mga kulor, ngan ira mga sukol.
ngan ginhimo san Dios an nga tanan nga hayop nga naukoy sa tubig ngan kalangitan. Biskan pa ang pinakadako nga pating ngan balyena. Ginbendisyonan sira san Dios ngan ginsignan nga magkamayda kam damo nga mga anak. Punon niyo ang kadagatan ngan kalibutan nga natapos ang ikalima nga adlaw. Sa ikaunom nga adlaw ang Dios nagsiring. Sa bugos nga kalibutan, magkamayda san durdilain nga klase san mga hayop nga nakamang sa tuna, ngan mga hayop liwat nga mag-iso. Sanglit nagpakita ang damo nga mga hayop tikang sa pinakadako ngadto sa pinakaguti. Inhimo san Dios ang nga tanan nga klase san hayop, an iba may sungay nga nan iba dagko ang talinga. An iba nakaon mga tanom nga natubo sa tuna, nga nan iba liwat nagngunguya san mga dahon nga tikang sa kahon. Ginhimo sira san Dios nga diri paprihas sa kada usa, nga nakita gud san Dios nga ini maupay. Ngan ang Dios nagsiring. Nganya na maghimo kitaw nga tikang sa aton imahe. Ang tao in maparihas sa aton para siya magkamayda pinsar, pag-abat, makagbuot nga makagyakan. Ngan sa nalisiton, siya ang maghahali sa tanan ng mga hayop, sa mga isda nga tamsi sa bugos nga kalibutan. Sugad siniginhimo san Dios ang una nga tawo, pinaura sira tungod kay ginhimo sira tikang sa imahe san Dios. Ginbendisyonan san Dios ang lalaki nga nan babayi nga nasiring. Magkamayda kang mga anak, ngan punon ang bugos nga kalibutan. Gintatagan ko kang responsibilidad para panginanunan akong mga ginhimo. Nga nakita san Dios ang nga tanan nga iya ginhimo, ang mga hayop, mga tanaman, ang kalibutan ngan mga tawo, nganan nga tanan in maupay gud ura-ura. Ginhimo san Dios san nga tanan parehas san iya ginplano, ngan sa ikaunom nga adlaw natapos na niya. Mao ini ang pinakaimportante nga adlaw, tungod kay natapos san Dios ang paghimo san nga tanan nga ning sakto gud parehas san iya ginplano. Sanglit nagsiring ang Dios. Espesyal gud ini nga adlaw. Akon ini ginbibisyonan ngan akon ginlalain parehas san baraan nga adlaw. Tungod sini nga adlaw ako ini nagpahuway tikang sa akon pagtrabaho. Ako si Adan, ang una nga tao na ginhimo san Dios. Ini nga lugar na iyo nakikita, ang tawag sini Hardin San Eden. San ginhimo ak san Dios, ginbutang ak niya dinhi nga gintagan ak niya espesyal na trabaho, ang pagpanginano. Ginandam san Dios ang akon pagkinahanglan. Nganya na, kareg ko igsumat sa iyo kung papaano ak ginhimo san Dios. Ngan mahitungod san nga tanan nga maupay nga butang na iya ginhatag sa akon. Nahinumdum ba kam nga ginhimo san Dios ang nga tanan sa unumla ka adlaw? San karuya gud niya himuon ang kalangitan? Ang mga tanom ngan mga hayop, ginyakanla niya nga nahinabo. Pero, ginhimo ak sa Dios sa espesyal nga paagi. Sa paghimo san tawo, ang Dios kumuha tapu-tapu sa tuna ngan gingamit pagburma sa lawas san tawo. Ngan iya ini ginhuipan sa erong para magkamayada san kinabuhi.
nagkamayada siya kinabuhi. Sugadak sini ginhimo san Dios. Asya ko dinin akon unang adlaw sa akon kinabuhi. Pagkatapos ak niya himua, ginbutang ak san Dios san maupay nga hardin na iya ginandam para sa akon. Siton nga hardin, nagbutang siya san dako nga salog. Ngan gintamnan luwat niya san mga kahoy nga nagbubunga san durdilaing nga klasen rasa, kurti ngan kulor. Haros na tilawan ko naan nga tanan nga klase san bunga din hisardin. Ini nga puno, nagbubunga san piras. Ngan iton naman nga usa, nagbubunga san aranghita nga dagko. Ngan titilawan ko na ini nga usa. Nagsiring ang Diyos sa akon nga pwede ko kaunon ang nga tanan na klase san prutas sa hardin. Labot san usa nga puno nga bawal ko kaunon ang bunga. Mao ito an puno san kay barusan maupay ngan maraot. San ginhimo ak san Dios, ginsignan gud ak niya mahiunong sini nga kahoy. Ginsignan ak niya nga an bunga nga tikang sa kahoy san kay baro san maupay ngan maraot, hindi mo pwede kaunon. Kay kun kaunon mo ini mamamatay ka. Aram ko nga mali an kumaon san tikang sini nga kahoy kay ginsignan manak san Dios nga diri ko pwede kaunon. Diri ko aram kung nano ang karagsigon san mamamatay. Kasabot ko mapaparayo da sa Dios. Ini nga kahoy in kakaiba. Ang tawag sini kahoy san kinabuhi. Mintras din kakaon ko ang bunga tikang sini nga puno, padayon ak mabubuhi sa katapusan. Ang kinabuhi tikang gula sa Dios, sanglit importante ini nga kahoy. Bisan si Adan may damaupay nga lugar nga ginuupyan, ngan bisan paginhatag ko na sa iya nga tanan nga trabaho nga pagpanginan sa hardin, diri gud maupay nga nag-usahan la siya. Kinahanglan niya sa mga kaupod nga mga kabulig sa tanan nga iya ginihimo. Adan, adi ang nga tanan nga mga hayop nga akong ginihimo. Ginidara ko sira sa imo para ikaw ang magngaran sa ira. Kitaan nga tanan nga mga hayop, ngan kadamo ora-orasan klase ngan kadagko. Grabe, kaorosahon ora-orasan Diyos. Tara, kita unta, magtikang kit sayo nga duha. Tatawagon ko kamuya na nga mga ayam. Tama, karog ito nga ngaran para sa iyo, nga naayon ak kung kikikawan niyon iyong mga ukik. Siguro, liyon ang maupay nga ngaran para sa iyo. Hindaw, kita unta daw. Aw diri ito nga ngaran ang maupay para sa iyo, kay mga gudti kam. Aram ko na, kamu nga duha, kamu nga aada sa mga kahoy. Oo, kamu yung tatawagon ko na mga leon. Yan na, sa iyo naman na mga gudti, may ada na kapinsaran ng ngaran. Tatawagon ko kam na mga garong. Kamu naman, ikaw ang lalaki nga manok. Ngan ikaw naman ang babae nga manok. Tapos adi na mga gudti, sibo. Adi naman na natin kitawon niya na. Kamu nga duha nga mga dagko, tatawagon ko kam nga elepante. Pero pag hinay kam sa mga sewo kay dagko pa naman yung mga tiil. Kamu naman nga duha, kamu ang mga misay. Pati ito na mga gudti na nagkikiwas sa ibarahibo, mga kuto iton. Ito naman na nakabitay sa sanga, unggoy iton. Ito naman nga usa nga 8 ang tiil, gagamba iton. Nga nakitaan san Dios nga malipayon si Adan nga nagtatrabaho, pero kinahanglan niya san kaupod para mayda siya makaistorya ngan para magkilalahay sa kada usa para mabugos san usa nga malipayon nga pamilya. Adan, nakita ko ang maupay nga trabaho na imong ginhimo. Pero sigurado dudak nga magiging mas masayon pa iton kung mayda ka makakaupod para bumulig sa tanan nga imo himuon. Aramotay,
Dako gud ura-ura nga trabahoon, antagan san ngaran an nga tanan ng mga hayop. Ganyan na ginaabot ko, ginbubutlaw na ak. Adan, katurog anan, pag mata mo, makikita mo an maupay nga akong ginhimo para sa imo. Oo nga ni, kay pagabat ko katurugon na ak. Ngan siguro ko malipayon naman ang mga hayop sa mga ngaran na ginhatag ko sa ira. Sanglit gintuyo san Dios ngan tawo may nga turog san maupay, ngan ginkuha niya an usa san gusok. Gingamit ini nga partitikang kan Adan ngan ginhimo nga babayi. Siya in ginhimo nga mahusay, insakto gud para kan Adan. Adan, adi na ang imo makakaupod nga akong ginhimo para sa imo. Wow! Waray pagudak makakita san sugad sini nga ginhimo san Dios. Pareho siya sa akon. Siya akon makakaupod sa katapusan. Tungod kay ginhimo siya san Dios, tikang mismo sa akon unod. Tungod kay ginhimo ko ang unang nga lalaki nga unang nga babayi sa parehas nga unod, kun ang lalaki nga ng babayi mag-asawa, dili na sira magbubulag, ngan sira ang magiging tangkod sa kada usa. Hihirutan nga nangigugmaong san lalaki ang iya asawa, ngan tatahuro naman san babayi ang iya asawa nga lalaki. Tikang sa oras san ira pag-asawa, sira ang magiging usa nala. Adan, Eva, karuyag ko, magmalipayon kam. Ginahatag ko sa iyo ang nga tanan nga klase san prutas nga iyo makaw. Ngan karuyag ko, magkaupod ka nga papanginanuon nga nihirutan ang nga tanan nga akong ginihimo. Pero hinumdumin niyo ni, dire pwede kaunon ang bunga san puno san kahibaros san maupay nga marao. Kay kung kaunon niyo ini, mamamatay kam. Damo ng mga butang yana ang diri pa niyo masasabtan, pero kinahanglan niyo magtapod sa akon. Higugmaon ko kam, ngan karuyag ko kam makaupod sini nga lugar, sa waray katapusan. Sugad sini gintindog san Dios an bug-os na kalibutan, nganan paghimo san nga tanan nga may katuyuanan, ginbutang niya ang tawo para manginano san iya mga ginhimo, nga nakit-an san Dios nga an nga tanan in maupay ura-ura. Kaupay lapag pinsaron, kung paano mo akin himo, tikang sa imo nawong, pinaagi sa nimo gugma. Ginanda mo ang lugar sa amon nga duha, permanente sa imo presensya, ngan sa imo himaya. Dios nagamanan, naghimusan nga tanan, ginigugma mo kamingan, ginpupunusan kamuraya, aram mo ang tanan, ngan aram namon iton, mahigugmaon namon nga tatay, sa waray katapusan. Ginhimo mo ang kalibutan, nga nakita mo naguusahan, gintagan mo san kaparihas, ngan imo kami ginusa. Dios nagamanan, naghimusan nga tanan, ginhigugma mo kamingan, ginpupunusan kamurayaw, aram mo ang tanan, ngan aram namon iton, mahigugmaon namon nga tatay, sa waray katapusan.